Madam, welcome o. Hey, Akpos, how are you? Fine. Akpos. Madam, good afternoon. Afternoon. Wetin make I do for you? Come inside. Ma, come inside. Come in. Akpos, Akpos. Madam, wetin you say make I do for you? There's something I want you to do for me, but I don't know how to tell you because I know you will not do it. Ah ah, madam, why you dey do like this? No dey fear. See, na me be Akpos, AKA Fear Not. Anything, madam, the way I take like you, anything you want make I do for you, I go do times four. Akpos, my husband traveled over 1 month and now. And when he was around, he has some disabilities. Chai, yeah, no wonder. So that man get disability. I dey talk am. See, madam, no worry yourself. As I dey so, me, I get ability. No be me. I get ability die. Show anything you want, I go do am. Akpos, Akpos. Hey, you go fit do am, abi? Madam, na me be this. Akpos, Akpos. Afa, anything wey you want, anyhow you want am, ah, no be me. Just help me carry this fridge to the next street for repair. Show, ma carry fridge go repair. Show, madam, wait o. All this packaging wey you give me now, you want ma help you carry fridge?